Nam mô tát sa phê cơ vẹt tao arahatao sama sam bodhisat. Nam mô tát sa phê cơ vẹt tao arahatao sama sam bodhisat. Nam mô tát sa phê cơ vẹt tao arahatao sama sam ចម្ពោះព្រះដ៏មានព្រះភិយអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមក្រាបថ្វាយបង្គំចម្ពោះព្រះគ្រូអន្តធិរោសំថេតប្រជាធិការវត្តខេមរៈពុទ្ធិការាមហើយវត្តវិលោនៅទីក្រុងឡង់បិចនេះ ត្រាប់ថ្វាយបង្គំព្រះធេរានុធេរៈទាំងបួនព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមានក្នុងទីនេះចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មានលោកចាគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានជើញមកនៅក្នុងថ្ងៃនេះជាថ្ងៃឧបោសថសិលដល់ 5 រោចខែផលគុណឆ្នាំចសម្រាប់ពិសាក់ពុទ្ធសករាជ 2562 ត្រូវនឹងថ្ងៃប្រហ័សទី4បាទទី4ខែ4ហ្នឹងហ្នឹងថ្ងៃទី4ខែ4ហ្នឹងលឿនណាស់ណាទី4ខែ4ឆ្នាំ2019បានជួបញាតិញោមជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងវត្តវិលោនេះហើយថ្ងៃនេះជួបក៏ថ្មីកន្លែងក៏ថ្មីបានញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទច្រើនជើញមកសមាទានឧបោសថសិល កម្របានឃើញញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមកសមាទានឧបោសថថ្ងៃសិលជាថ្ងៃធម្មតាអញ្ចឹងកម្របានឃើញណាស់ព្រោះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះក្តីនៅទីកន្លែងផ្សេងៗក្រៅពីស្រុកខ្មែរយើងគឺថ្ងៃសិលហ្នឹងកម្រមានពុទ្ធបរិស័ទមកវត្តបានច្រើនអញ្ចឹងណាស់ស្ទើរតែភ្លេចថ្ងៃសិលក៏មានដែរព្រោះ ខ្មែរចេញពីស្រុកខ្មែរជាង10ឆ្នាំមកជាងនឹងឲ្យជិតចូល14ឆ្នាំមកហើយដែលចេញពីស្រុកខ្មែរមកកម្ររបានឃើញថ្ងៃសិលមានញាតិញោមមកវត្តរក្សាសិលអញ្ចឹងណាមានតែស្រុកខ្មែរយើងអាសាឃើញយើងនៅមានប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ រក្សានៅឧបោសថសិល1ខែ4ដងឬក8ដងមានញាតិញោមណាខ្លះហ្នឹងក៏បានអញ្ជើញទៅឧបោសថថ្ងៃ8កើត8រោច13 14កើ14រោច14រោច15រោច15កើត15រោចអីហ្នឹងគឺក៏ទៅរក្សាឧបោសថញាតិញោមខ្លះទៀតក៏ យកថ្ងៃ5កើត5រោចជាបកតិឧបោសថសមាទានសិលនឹងជាញឹកញយមួយខែ1ខែ4ទៅ6ទៅអ្នកខ្លះក៏យក8ថ្ងៃទៅជាប្រចាំប៉ុន្តែសម្រាប់យើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះក្តីនៅតាមបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗក្តីនោះ កម្រណាស់ប៉កម្របានញាតិញោមមកសមាទានឧបោសថទៅសិលអញ្ចឹងដែរសូម្បីនៅប្រទេសសេរីលង្កាដែលជាកន្លែងសិក្សាប្រពុទ្ធសាសនាច្បាស់លាស់នោះក៏មិនដូចយើងទាំងអស់អញ្ចឹងដែរគេមួយខែគេយកតែមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃ15កើតនៃខែនីមួយៗក៏ប៉ុន្តែ ស្រុកគេយកមួយគេដឹងមួយហ្នឹងយកមួយដឹងមួយយ៉ាងម៉េចដល់5កើតខែនីមួយៗហ្នឹងគឺជាថ្ងៃឈប់សម្រាកទូទាំងប្រទេសតែម្ដងថ្ងៃឧបោសថសិលហ្នឹងថ្ងៃ15កើតហ្នឹងគ្រប់ខែទាំងអស់គឺជាថ្ងៃឈប់សម្រាករបស់ជាតិទាំងមូលតែម្ដងអ្នករដ្ឋការមន្ត្រីរាជការសិស្សសាលាអីហ្នឹងគឺត្រូវឈប់ទាំងអស់មកវត្តសមាទានសិលទាំងអស់គ្នា តែអញ្ចឹងគេយកមួយហ្នឹងវាគ្រប់គ្រាន់បងហើយមួយហ្នឹងតាំងពីព្រឹករហូតទៅដល់ល្ងាចអត់ទៅផ្ទះទេបើស្ដាប់ធัวតាំងពីព្រឹកមកវាគៀនចង្ហាន់ហើយស្ដាប់ទៀតទៅអង្គុយសមាធិទៅរហូតដល់ល្ងាចយប់ទៅផ្ទះចប់តែម្ដងអាហ្នឹងគឺ
គេសិក្សាដោយវិវត្តពុទ្ធសាសនាឲ្យទៅជាសាសនាមួយស្របទៅតាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់ជាតិគេហើយស្របទៅតាមនឹងសម័យទំនើបផងដែរព្រោះសម័យទំនើបនេះគេដឹងថាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រជាពលរដ្ឋនឹងមិនមានពេលគ្រប់គ្រាន់មួយខែ 6 ដងមកវត្តទេអញ្ចឹងណាបើសិននិយាយថ្ងៃសិលមួយខែ 4 ដងមានពេលឯណាទៅធ្វើការមិនអញ្ចឹងអត់ទេអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលសម្រេចយកតែមួយទេក្នុងមួយខែប៉ុន្តែសំបីប្រធានាធិបតីមីស្ទ័រប្រេសីដិនក្តីឬក៏ប្រាយមីនីស្ទ័រឬក៏រដ្ឋមន្ត្រីឯផ្សេងៗហ្នឹងសុទ្ធតែមកវត្តអញ្ចឹងមួយខែទៅវត្តនេះអញ្ចឹងទៅមួយខែទៅវត្តនោះអញ្ចឹងធ្វើកម្មវិធីរដ្ឋ ប្រធានាធិបតីមកពីព្រឹករហូតដល់ល្ងាចដោយតែយើងអញ្ចឹងដែរគួយស្ដាប់ធម៌ទៅស្លៀកសពាក់សពេញនឹងទៅណាអាហ្នឹងគឺជាការកាន់សាសនាប្រកបណាដោយសុភាសិតបុរាណខ្មែរយើងដែលលោកតាក្រុមងុយគាត់លើកឡើងមកណាគាត់ថាសំបីកាន់ច្បាប់មិនកាន់ច្បាប់ស្រុកហ្វ្រង់កំបងសាសនាណាកាន់ច្បាប់ស្រុកហ្វ្រង់កំបងសាសនាញាតិញោមស្គាល់ច្បាប់ស្រុកហ្វ្រង់ ណាស្រុកបរាំងណែនៅក្នុងអាណានិគមនឹងគេត្រូវត្រួតត្រាអីហ្នឹងគឺណែសំបីយើងកាន់ច្បាប់ទម្លាប់នឹងក៏ដោយប៉ុន្តែកុំភ្លេចប្រពៃណីទម្លាប់សាសនារបស់ខ្លួនឯងឯបើកាន់សាសនានោះគឺកាន់ឲ្យច្បាស់លាស់ណែប្រសិនបើយើងធ្វើមិនច្បាស់លាស់ទេគឺវានាំមកនៅផលណែវិបត្តិសម្រាប់ខ្លួនយើងផងសម្រាប់អ្នកដទៃផងរឿងការបដិបត្តិនេះ ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទសត្វតែជាអ្នកបានស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្រច្រើនយើងពិចារណាទាំងអស់គ្នាទៅបងយើងឃើញការកាត់ឡើងនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នមិនថាទីណាកន្លែងណាទេហើយមិនត្រឹមតែសង្គមខ្មែរមួយប៉ុណ្ណោះទេសង្គមផ្សេងៗលាវសៀមយួនឬក៏ចិនកូរ៉េជប៉ុនអីក៏ដោយសត្វតែមានរឿងផ្សេងៗប៉ុន្តែយើងជាខ្មែរយើងនិយាយពីខ្មែរទៅចោះមិនបាច់និយាយដល់សាសន៍គេទេយើងមានចំនួនមានការប្រកែកគ្នាសំបីតែការរៀនធូរសំ
dương ngặt ban sắc xa thua rồi bỏ bê sở mà xa bốt tế dương ngặt ban sắc xa thua rồi bỏ bê sở mà xa bốt tế hát ấy ban chỉ thma hiền gì thà dương ngặt ban sắc xa thua rồi bỏ bê sở mà xa bốt đại xa ca sắc xa rồi bỏ dương nâng phía chán cho chùm bẹ nâng cử nè cho chuẩn bị nâng kru cho chuẩn bị nâng a cha cho chuẩn bị nâng kiếm pi sen sen chẳng thử dương ọt ban đồng co chất nâng thai chia bể put từ vai chân nè rồi bỏ put rồi ban men ten đi nè kru nhom thành chẳng nè sụp hơi nhom mờ mờ thành chẳng vì dương sắc xa tới vì cho chuẩn bị nơi để kru bỏ dương vì cho chuẩn bị tên không nông sụp hơi bị tai bị đọt rồi co cùng pi nâng từ sen chẳng en chẳng tới dương mình ban đồng co chất nâng ở ban chuyên vô cho bạc lót nè con bà Phật tử vay chân nè rồi bỏ bà sở mà xàm Phật đôi chân này hai ca sắc xa nâng vi ọt cho bạc lót thế con ca bà chung này sắc xa nè nị mùi rương rào cạt làng của tì hò thà rương tsunami rương có rương hurricane rương ấy đại chia vị bát mà hôn trái cổ thông mà chết ên chân đó là về cái bị chung sasana tầng o máu sasana Hindu sasana Krishna sasana Islam sasana Jew sasana Bahai sasana và Phật dương chụp chung cái này tới ai bình chánh tu sẵn nè ai bình chánh dục bal từ lơ ba nhà ha vị bát mahantrai thom bị chiết hay dục ba nhà ha một đá đầm bay đọc sai ba nhà hà bán to tay nè nâng mình men chỉ nè sạch nè trong ban đây thà bây giờ chỉ nè căn bậc Phật đã sạch nè to để dương công bậc căn bệ sa ma sam Phật chỉ kêu bao dương nâng vô một tờ che chỉ mỗi kề kề sạch nè cứ cái ở bậc căn tị sẩm đấy bao Jesus Christ nâng tề
Đối với này, bây giờ mà bị phía xa, mà bị cổ cứ trao cả pra nâu mà nô sinh chê tờ nà chứ mùi nâng ca sắc xa. Chúng này đăng này sắc xa nị mùi nị mùi, dường dô mà bị phía xa ruộng. Mình thật, ô cổ nhóm thay anh chê, bộ bột thay anh chê, dì sư thay anh chê, bà đề hà la thay anh chê, rư gọi nà cổ rũ ni cổ rũ nô thay anh chê, thay anh chó. Vì ọt chú nè, chanh khá nè thì nâu tê bởi cái ọt rô sẽ kể ngọt bàn tì. Nhưng chẳng cứ đẩm bay xoay như rộng nợp lâu môi ban ở xóm rôm nó cứ dưỡng bà nữ bánh nha rồi bọc mình nốt đẩm bay đọc xa này. Rùa nợ khăn ông lô prom tàng tê vô lô mê rồi lô prom ở lô cái đây ní. Bà xa má xa một này dưỡng bọn ông trông bị cha rồi ná mình miên bánh nha. Mình miên sát na để ai bà bánh nha ở ban đào tì bông phót đôi mình nốt dưỡng ní tình. Miền tay mình nốt bẩn nốt để ai pra bánh nhà nâng ở bánh nhà nâng bàn. Xong bay prom, xong bay tê bà đa, xong bay bà ấn có mình ai pra bánh nhà nâng ở đó tì bùm phát bàn đấy. Dương kết mơ bệnh sử mà xam phút ra đăng miền nơ nông tê bà đa đấy. Miền nơ than tê bà lô prom bà lô ân ấy tê ọt miền thì. Cứ miền tay nơ nông mình nốt sử lô nâng ấy. Mình nốt tớp ai pra bánh nhà nâng ai đo tì bóng phọt bàn đo nơ xăm bô thì nhìn bàn bố bố bà ân tê vật đà prôm ai bàn trắc đăng nơ thua tam ca sầm đáy như rô bọc bè sầm á xăm bốt bàn tay mình ai nhăn nơ bô thì nhìn nâng ai cát đếc luôn ai bàn tê chăm bách trâu tê chia xa vã rô bọc bè sầm á xăm bốt ong nà mùi chẳng cứ miên tay nơi nông mình nuôi sự lột nó để ai tra bánh nha ở bàn đào tì bằng phật bàn hay bánh nha rồi bỏ bộ cô cực khi nên cứ ca chênh tì ca sẵn xóm ca sắc xa riêng sốt ở bàn cho bạc lo nâng ấy bố hẹt được chứ này hai bàn chỉ nơi nông bà sốt tì khát nì cái mạch chì mẹ nì cái bà sử mẹ xăm phút bỏ ông trông tra sầm đánh thà nẹ tiền lái công chọp chùm bẹn nơi nông nơi nông thua. Bà ông ăn ai chọp chẳng bẹt nóng thua thế ná. Hãy bà ông mình chạy từ tiết tha. Xông bay tệ thua. Tại tha khuất mình ai chọp chẳng bẹt tờ hai. Ai lẹ băng tờ hai. Chăm bạch bồ tử thuấy đo ăn của xa là thua. Xông bay tua của xa là thua. Nóng có bẹt xa má xa phút bà ông ai dương tùm lẹ chào tờ hai. Cho chăm bạch bồ thuấy đo ăn của xa là thua. Nhiệt nhôm sẽ đạp ở toàn á. Cái này nâng ná. Bởi sao mà xa phút bỏ ông ở dương lẽ xa bấy cổ xa là thù. Bởi nó không lộn ní vì ọt miên ở vấy để tham mình ả sài kia từ vinh tầm màu thì. Thua tương lai ca tầm bì hẹp mình chân. Để dương sẽ đạp tầm bốn để bởi thò mẹ xì nạp ở đây giờ đấy bọt. Bàn trạc đang thua nâng mình sẽ đạp dê thèm mía hết tóc bắp hở vi. Thua tương lai ca tầm bì hẹp. Ở vấy không lộn ní cứ sắp tầm miên hẹp rồi bỏ vi tầm ọc. Hết mùi tươi tư bằng ca tư chỉ rương mùi tiệt bản. Bởi ọt miền hết tư mình ách miền phòl màu tư. Đối chứ nế. Dương miền cổ xa là hết. Dương miền ạc cổ xa là hết. Tư bàn cầm nát môi chìa mình nụ. Miền bàn là ọ cọi trăm trời. Trăm trời rưu cô mình trăm trời rưu cô là ọ cọi dàng ná. Cứ bàn móc ẩm bí cổ xa là hết nâng ạc cổ xa là hết nâng. Bởi sân bởi dương ạc miên cổ xa là hẹt ạc cổ xa là hẹt tế có mình miên dương ổng quý sẽ đạp thoa nực nóng ở các nị đàn. Đối chứ nế đàm bay xoay như rốt nửa ti bổng phót ngọt tự bán. Toa thì dương lẹ bằng nừng cổ xa là hẹt phong ạc cổ xa là hẹt phong. Tớp ai rốt nửa bệnh nửa biển khơi. Nì dây máu chong ai nhiệt nhôm phút tổ bò đi sát. Rùm lực mộc vinh thả. Phía tràn ca sắc xa rồi bỏ dưỡng công chọp chùm bẹt nâng cừu. Tại dưỡng chọp chùm bẹt nâng cừu, chọp chùm bẹt nâng kèm phí. Vì tớ chỉ ca chú lúc bỏ cái kênh hay. Tớ chỉ ca bởi chăng kênh từ vinh từ màu hay. Đối chứ này dưỡng sắc xa nâu bởi thua rồi bỏ bệnh sử mà xa phút cư dưỡng chúc bác. Nâu thua đây bỏ ông trông bỏ cả sụp đáy màu vinh nốt. Tớ chỉ ca bỏ xa. Bỏ ông bỏ cả đầm bầy ấy. Bà ông bà các thua nó cứ đầm bay ọt tư nơi sự kỳ tốc. Bà ông bà các thua đầm bay sự kỳ bò đi sót này sát thằng lai. Hay ca sát xa dương miên tam lụng nạp. Mà nó thường bà mang ngày ní tàu Hà Vầy. Tàu đó là sầm mọt tư. Nó thường tức sầm mọt
rồi thùng thùng cầm cầm màu hai con đất nóc từ đó cả đài press ba sam put vào ông công nơi về ranh chỉ kềm nơi về ranh chỉ kềm sập về ranh chỉ không bồ sa ti đập pi nấn press ba sam put vào ông trong riêng tới về ranh chỉ kềm nấn ở ra tận địa vào ông ở công chăm bồ sa cầm đam sa đau ấy những ông thọp lư riêng nấn ấy để vào ông ở chẳng hạn chăn chăn để bài bài xe nè bài xe khi sum rap oi xe thế vấn đề đó là việc ông ở chẳng hạn tới xe đầu bàn muối vấn đề đó là kia rụng lên xe bẹ cả đá vài vợ ông bị khổ sang pram rồi bẹ cả đá xe pram rồi đấy nè xe pram rồi bị khổ sang cho môi bẹ đồng niên bập hiện pram rồi anh chăng bài pram rồi thì chop không một ngày nắng mà cái chop nắng trời chấm ad xe muối vấn đề cái sắp chơi rụng lên thì xe bẹ cả đá xe nắng với ba đấy anh tới đầu bàn mà cái chop vấn đề đó là bên miền bị khổ sang mà tới kia rụng lên thoại ra thì khẩu sang prom test mà giảm cột nước mà bẹt cả đà tới ấy dương cất thai press mà giảm cột chỉ ở kẹp bộ cột nòng lố mà lăng ấy chăn bài xé nó hay dương cất thai ta bỏ ăn nưng press mà giảm cột nưng ở cha dương mày tới và sọc chặt từ tuần chẳng đại vấn đề đó là bây dương sắc xám pi tua này thua bất bạc cát vĩnh từ dương bàn đăng thả press mà sam put cứ chia bộ cô đỏ cha bật mẹ nông nông và xa đang dùng bay press mà hà mô của liên press xa đây bất ấy thả nhom vợ ông ai cái lap hand đây mà sạp từng này nó bắt đây nhom vợ ông mà chìm hiên vợ ông hay đây mà chìm hiên tiếp cái lap hand đây đầm bay vô rồi chia hand đây khẳng cao nâng chia hà rồi bao sát lô của bạn đây vận tải press mà sản xuất bảo ông mình ao thuê thế bảo ông sốc chết ao sát lột nâng ban từ tua qua nơi ác của sao lực cả để press mà sản xuất bảo ông từ tua nó sẽ tìm nhiên ác của sao mau nè thọp chia sẽ đây từ press mà sản xuất môn môn press phải chia cái phốt môn môn mình đăng say thế sạ mà nạ thằng ao thằng ao nâng comment comment thuê ca comment thuê nghe thế xong để bài xe bài ấy chẳng thấy có làm được bịa vận năng mơ nghe vận năng vận tải ba trăm bậc cô lại miền côn thủ ba trăm bệ hạ rập hòn từ ao bỏ ăn nước rong tục về từ nia đôi chỉ riêng bỏ ăn vừa tục cả kê ri gia ấy nước men cướp bệ sa ma sam put vừa tục cả kê ri gia bổ mui chín năm ấp bay cả hai tầng chăng thế men cướp bệ sa ma sam put sắp tầng chăng thế phần tái chỉ ăn của sao rập bỏ ăn nơi sa sơn rập bỏ bệ sa ma sam put cả sự phạt chỉ cho từ ba miền nộp nó còn là pra bịa thắng và bột môi môi mẹn trả đăng màn nghiêng chẳng thế cho bệ sở mà xa bột càng sở phá bỏ ông chư giếm bỏ môi thang ngay từ bàn trả chỉ bệ sở mà xa bột đó là chốt từ bàn miền nộp tù ông bệ bồ thị sát bệ sạ mà nạ cô đám chướng thắng ta trả đăng mạch bàn nghiêng ngay bỏ bồ thị sát bỏ bột môi môi mẹn trả đăng bỏ môi ngay chẳng thế có rõn thật bản năng ba bạ cơ sở nâng đó bỏ ông luôn ấy bỏ môi chẳng nằm anh ấy hình chẳng bàn thà ắt chia bạch khăng sọc khăng lô kê ca mình chia bạc nâng cứ chỉ rương sọc nực nồng lột asmê miên nè sạ vị nè dô ca cũng chát băng nâu asmê miên nè nực nồng lột nâng cứ chỉ rương đọc ra xa bầm phót cứ chỉ thoa đọc bầm phút đây ra asmê miên nè hay nâng ca chia bạc ca mơ nâu nẹ đỏ tây nực nồng nây mân lọ nâng cứ chỉ bạc bà dương mơ nghe cái nông mà nô thom mà đá việc bác thôi mà đà tới vấn tai dương mấy tờ đăng bộ côn mua mua kỳ miên côn là thua ấy khác nè trang bị khổ xong cả đói khơi ê để giá bắt lô nè mình xong rung chỉ sạc mà nãy ấy của miên chôn cáo ăn khác lô kia bật xong đài bạc để bắt là o trăm trớ vấn tai chôn cáo ê để giá bắt chỉ ngang ấy chẳng tức của miên đấy vấn tai đập dương mình ban kịch ẩm pi rương bị vô của bọt sạp tình lái ca bập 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 sạp từng lai nâng tới dân kết thả lột nâng mình lọ lột nữa còn che môi tới tới chỉ rương anh nhè nhai thom đom tới vì ai tới chỉ bạc ạ của sao xong xong thì dân luôn anh tới xâm rạp dệt nhôm từng ngọt nha đời khỉnh chắc ban bè xâm á xâm phút bỏ ông ở dưỡng miền thua nực nông chất nè miền thua nực nông chất nì dê đây tha chênh màu nâng cứ ở chênh đói đây thua tới đừng mà đách để hào thật sợ nè sau nắng
miền này chả na nhiệt nhôm sẽ con sa kru mà ha đăng âm pi mờ sập hầu bà lô bỏ prai tập bồn nâng đăng á âm pi vi sọt thì mẹ nó sao để ăn tham mạch kha vấn đề sao bị ta say lẹ nong này muối ban này tha trọt chẹt mình chăng trọt chẹt nâng trong ban này tha à vây ở vây để chen mau nâng á bộ cô để miền sao chen mau nó cứ chen ở đôi trọt chẹt mình men chen để đào cả hai tề Prasan bà dương chỉ nhẹ của rô bạ để mát ở tam bịa tuôn miên priên bà đào rà bọc bà đào rà bọc hai đào là bê bịa xâm đầy chanh mau rư cổ cai vì ca chanh mau bằng co đào tốc của co đào xịt đầy lòng bạc đào nẹ đào tí đây dương chung tham miên sao đấy nè ớt đấy dương ớt chăm bạc thang ô sao nó ngay bà nà tì bà ta về đấy mà ni vi cha xâm lạp sát át tình yêu tiên sốt mà ngay mau là bậc lang sa ma tiên sal ngay lang sa ma tiên sal nghịch lang sa ma tiên sal sâu thua vấn đề đó là pe sẩm đây trên mao cai vì ca trên mao biệt biên đó sát ở tây thua ấy kia đau cả hai trong sâu mà ngay nâng mà rồi đón có vị ăn miên sal nâng nông luôn nè nâng cứ dừng vô cho ba nâng chẳng mẹ ta kêu nhom pram tha toal để pa na nâng bậc cọp để ông pram bật bậc cọp chân tâu bậc chẹt tâu ban miên sal thế sal nâng cứ trên mao ẩm pe sẩm đa này chết ở bao dương này về cha chăng nè sao đó bao nhiêu nhôm chỉ quật đó bao thì sao nó cứ cát lang đói vị là tệ chế tận nà vị là tệ chế tận nà nó cứ chế tận nà để dương tăng chất vi tăng chất mình phơi nới nở ác của sao đó dương sao ma tiên sao pram chăng ấy mình phơi bẩm tiên sực hà bạch thành pram nè hay mình phơi nó cứ chen móc bẩm pi chất đó bao dương tay mà đo chất nó phải chẹn nè sao nó cứ vị này đó bao press vị này là bao nhiệt nhôm sao nó chia vị này là bao tiếng và sang tiếng phật bồ đề sát nó cứ chen ma trời che đại a tha mình biệt biên nè đợt tây đại cai nương đại việt cha đại cai nương việt cha là bao dương chen ma mình biệt biên nè đợt tây từ bán to từ chặt nương miến miến sao chặt nương trời che chặt nương là o chặt nương bồ đề sát phổ phong còn đại xưa thầy chặt là bao dương phổ phong cột bề lấy mình ai tê vậy thà to để chặt để che ấy sọc cột giống nhện nhôm mở tới đôi chỉ mình sờ bài chặt và mán vui dương mình ai phơi ban tầng ọt này nó cứ mình ai phơi ban là cột bê bần tay dương sắc xa chắc bàn thà nó khơi mà hà sầm một bà hà ria te a sơ rấn chỉ mê chỉ sạch ở sol miền bảy thầm thầm bà hà ria te a sơ rấn nương tị bảy ria hu a sơ rấn tị pi nương việt bị chặt a sơ rấn nương tị bảy tị mùi sẽ đại chẳng bay nâng ấy sẽ đại tì mùa sẽ đại tì bay nâng bạc hà rìa thẻ à sửa rần nâng chong chua bè sửa má xa phút chá ná tăng bảo ông trả đăng thập bố chá là bình chật nâng bảo ông phần tay đọc bì chá nam ọt bàn tới chua bảo ông bảo bê bảo ông cung nâu nà kròm đàm sửa đau nâu về ràng chí nâng nâng hà lâu đọc bê đọc lìa chạm tiền bán nê bê chạm chê thật chạm xúc chất mà chua bảo ông rì hù à sửa rần đôi khả nè chạm chong chua bảo ông đăng tới chua bảo ông nh nước khơi nhà bà ông tôi mà nuôi tôi mua hay dương thôm lần từ chùa bà ông đã ăn mơ giống mấy sát tình chăng về bị chết cả đôi khi này bàn tay sẽ đại về bị chết nâng xa ban từ chùa Prasama Samput nâng tràn chiêng ở sọt xem xem bà hà rê tê a sơ rân nâng từ đó chùa Prasama Samput tới thay bằng cung bà ông cổ rốt bà ông ạc hiên mọt đấy cho nghiêm bà ông nước khơi nhà bờ tật hà cột mình mọt nè a sơ rân nâng cứ mình sợ bài chật rịa rịa bỏ má này chẳng bóng xua môn thà mà hà rịa ta phụ ở xoay tương lai này không mà hà sầm bọt nâng rịa rịa thế sợ bài thế bóng xua rịa hùa sợ đạch á sử rân nâng á xoay nâng cư sợ bài chật nà bán bóng xua chẳng có thà bó bật bóng đó chẳng ra cư phụ ở xoay nâng kết trái cho sợ bài chật rịa rịa nâng không mà hà sầm bọt nâng nâng hay bóng xua thà ta mà hà sầm bọt nâng vì ọ cha giang na tức ban rì hù ban phụ ở xoay tương lai nâng bình chất sở bài rì tớ ạ sử rân sở đạch ở xoay nâng prap tha mà hà sầm bọt nâng miên hát ọ cha bùm bay bà kè bần tay mình lược tèm bùm bay ấy vừa lược bùm bay ọt mong chăn lược tìm mùi nâng cứ ạ xoay sầm đánh tha ạ nụ bọc bẹ nân nô ạ nụ bẹ bào nó ạ nụ bẹ bạp hì rì bỏ bật bỏ ông đôi chùm rán mà hà sầm bọt nâng cứ tiếp tư tam lũng đạp chùm riêng tư tam lũng đạp miên tùm niếp tam lũng đạp
nhiệt nhôm sẽ đạp ở tuần á mà ha sầm mót cứ mình miên mình đôi chuyện đâu thế nia dạ để kê nè và pa táo cứ mình chơi đôi chuyện đâu lùng lùng tại mà đòn thế cứ sầm mót nó cứ rê tơ tam lủng đạp tăng tì tiệp là hô tới tơ đòi chơi tịch mà đòn tịch đòn tại mà đòn hai sầm mót mình đá chô khu chăng thế mình chăng lắm nè nó có chỉ hai tỷ pi đài sầm bót đài chùa hoa trăng hay nhân nhôm cả lấy từ khnông mà ha sầm bót đài miên chơi đài từ khnông mà ha sầm bót đấy mình chăng ta miên cứ bọc trên một cào vậy nó có chỉ hai ao cha từ khnông mà ha sầm bót đài miên đào từ vùng bầy nông bàn bàn bầy á nữa này mà ha sầm bót ở miên sạ sập ở miên ấy từ khnông mà ha sầm bót đấy hay mà ha sầm bót nó có chỉ ti bổ chung cho nấy sạt thông thông tray thông thông bộ sol bộ nịa bộ cột bộ ấy chăng thử ai nương non mà ha sầm bót miên ru thể mùi ru ấy nhỉ nhóm nè ru prai thể mùi chẳng thử hay mà ha sầm bót nương miên rót tận nạ vật thổ chả nè nè miên miên bị cao con thổ bông ấy xen xen non mà ha sầm bót nương cứ chả sần thật sần thọt nè anh đang hai bàn chỉ bộ ở sol nương chỉ là na ri ri sầm bái cho chật nương non mà ha sầm bót nương hay đó là bê cà tu bỏ ăn nhưng tức là sol su bỏ ăn mình đã bỏ ăn vì khẩu xong được nông sát na nông sờ bài chật rì rì thế thà được nông thom mà vì đây là bỏ tật tha cốt nông có vì khẩu xong sờ bài chật rì rì đây hay thà miền hạt ở cha giang na tức nông thom mà vì đây là bỏ ăn nông tới bảy sáu mươi sáu phút bỏ ăn sờ đây cùng bay đấy hạt ở cha nông thom mà vì đây bỏ ăn trong sờ đây cùng bay của ban đắp của muôi của ban mà pay buôn của ban hoặc sờ pi của ban có bàn tay của ông sầm đáy đầm bấy sơ từ tam chất rồi bó à sol vừa sol chùm niên khang phùm bấy nếu ông sầm đáy phùm bấy đa tử hay tìm mùi nếu ông sầm đáy ảnh nụ bọc bẹ sắc khá ảnh nụ bọc bẹ kê rì giá ảnh nụ bọc bẹ bà đệ bà tì nếu không thông mẹ vì nây rồi bọc bẹ sắc xa rồi bọc bẹ sầm á xam bốt nâng miên ảnh nụ bọc bẹ sắc khá cư ca sắc xa nâng tam lùm đáp lùm đáu sắc xa sắc khá bày sắc xa thị bành cứ trở miên tam lòng đạp lòng đào chẳng hai bàn dân trở sắc xa thua rồi bỏ bệnh sở mà xam bất bất bởi cót mình men sắc xa tam tới cử tế bởi dân sắc xa tam tới cử nẹ bạc đi bạc sở mà thế thao nẹ riêng bạc đi giác nâng riêng tập bạc đi giác tao mình đang ấy tế chê tờ thua mình chê bạc đi bạc mình đang mình bỏ mình trở thua ấy chẳng thể đó là bởi kê nẹ sắc xa vì bạc sở nà nẹ sắc xa bạc đi giác tao nẹ quý sở mà thế bàn bây giờ ấy tao quý bật tập nệ mình miên bị cha là na thua à ấy phong che thua che à đôi khi vì nó mà miên cá lúc và cái này phần tai tam cá bất tới cá bạn để bắt được trong sát na anh nụ bộ bẹ sắc hà nó cứ cá sắc xa tam lủng đáp ba mình miên dịch đây bo để sọt đây sao thế ai sợ mà thị tự bo để sọt đôi mà đây cá ba mình miên cá bo để sọt đây sợ mà thị thế ai pành nhà cá vô đăng thua chẳng mấy cá đôi khi ta cá sắc xa nó tam lủng đáp lủng đau ấy nữa bộ trâu sắc xa tam lục đáp lục đai miên sơ miên sơ mà thích miên bảnh nhạc hay sao nâng từ dương trâu bụt rứt tam lục đáp lục đai đôi khi nè trâu riêng sâu để ban cho bác lo đôi khi nè dương ai tâu một côi thua mình toàn riêng chăng quần tái dương chăm bách trâu tể riêng bà xanh chỉ dương quan tại tâu một côi hay ọt riêng tế càng côi bà dương nâng có mình ban chưa bị giáo ở bình linh đây việc đôi con để tôi cùng yoga đầm bay ở ngọc mà khả nạ relax mà nên ta sầm rạ thì càng nghe ấy phần năng thế phần tai ở vô lòng pi sa chạy thua bật bật cót ở ban tập tua squat pull trai nơi bật thua rồi bao bây giờ mà sang bật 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 cót ở miền tây nè hay dân cái thằng nẹp bị pas na cái thằng dân sắc xa bật sốt sắc xa bật thua rồi bao bây giờ mà sang bật đấy đôi bật thom mẹ sena bật đấy dây thom mi hết top pop của viết con tập phần nắng miền ban phơi sao thị nát ban tra đăng thua bật đói này cho mày từng người phơi sao thị quan tai nhiệt nhôm chỉ put bo để sao ta ba mình miến chất tê các cả tả sẽ tới chất tê các cả tả cứ ba mình miến chất mùi để mùi tế sẽ đạp thua vô lấy đạp thua cho lấy hát ban thế hay sẽ tới chất mùi để mùi nó chỉ tu ấy tu sao mà thạ sao thị nương ấy bỏ ăn miến sao thị phơi mình sẽ đạp đăng vô thà thua tiếng này cả bị hết hay bà xanh cho mình vô chất nâng mình vô chất nâng mình ngọc bị cha ra nà nơi cổ sai này thua nâng bán thua mạnh miên bà nhà ta đang thua cát đối chứ nế sơ sở mà thị bà nhà nâng miên tam lục đáp lục đáy xây tới chỉ tua sơ sơ nâng chỉ tua để luôn anh prom chô từ sơ đáp nở thua nâng anh thua chất ái ai riêng tiếp ai rung tung ai rọp khóp
thuê cai về cha là bao dương nâng bên chừng anh chừng anh sóc chết sừng ruộng cái sừng ruộng về cha cho tao bằng coi sẽ đáp thoa nâng anh chỉ tua sắt ca mình biết biên nè đầu tây pe nâng ấy chất cát lang nâng chia cụ sao là thoa thân hạ sao dương ở bàn đắng ấy mình chăng để nhận nhôm mỏng coi bàn sóc sóc ruộng nâng ấy để coi bàn ruộng nâng nhận nhôm miên chất trong từ tu trai vô một cái những hàn lô đấy dương ở miền thế được chất chất để biết biên nè đầu tây có ở miền biết biên sát ở tây có ạt miền chặt dương tròn cực từ to tăng bị chăng chỉ môi này đi chỉ môi này nu chê bị tây ra xa này ở tây nó miền đấy ạt miền đấy đôi khi này tua cổ sao là sao cát lang tiền nâng cổ sao là sao cát lang bật bật cát tơ nhang ao sao ma thị nâng cát lang bàn sao ma thị chặt đầm con mòn là o hai tơ miền bàn nhà môi bị cha là nà đầu ăn thua ban đôi khi này bên nào để dương sắc xa nở thua được bao bề sám sám phật tới dương ắt bậc căn tha vì trâu tai thưa vì pa sanh na trâu tai sám thị tị vì pa sanh na nâng sám thị nâng sạ mật thạ vì pa sanh na tiếng pi nâng trâu đai chỉ mùi khné dương ắt ai lẹ bao mùi na ban thế hay bây dương kết ta vì pa sanh na ắt phơ sám thị thưa mạch nhường miên chật ngọc đầm bay sắc xa thua ban hay bây dương miên tai sám thị ắt phơ vì pa sanh na thưa mình tra thua đăng thua ban bây dương ắt miên pa nhà phong nâng rồi sao mà thị priệp đôi chia tức đá ngọp tức đá ngọp tới bàn dương miên này thì bà dương nâng mơ tức nông tức nâng miên sấy khá chẳng đấy nè ni và rả nạ thoa tàng prám cứ chỉ rướng cứ chỉ cương băng nở sát lô bông bơ nở sát lô ca mệt khăn tẹ ni và rả nạ priệp đôi chia tức đá chùm rốt tật đòi bò xên xên dương mình ai mơ là quay ở nông ba tất nâng khơi cho ba lo để xa miên po kêu lương của hôm ai chỉ đang bật bằng chẳng thấy dương mình ai khơi cho ba tê to tê bẩn sấp nơi chiết kêu lương của hôm nâng ở tới từ tất nâng khỏe pê để tất khá từ dương ai khơi nới nợ ba tất ban chia ba tệ ni và là nạp tiếp đôi chỉ tất đai cùng bông tê pu bông tê pu cùng bông tay kinh chô nâng dương mình ai mơ tự ba tất cho ba tê thay là mất thế priệp đôi chỉ tất đai cùng phong tế miên xả rai miên phọc miên là bạp nâng của co pinh chẳng tay dương mình ai mơ cho bạn tê có thể chạy ô thể chạy priệp đôi chỉ tất cùng phong tế rồi lộp cùng phong tế rồi lộp bọc bọc năng nâng dương mình ai mơ bạp tất cho bạn tê đôi chí này nhiệt nhôm chỉ bật bò để sát to tê rồi ngọp nâng ní và rả nạ thoa thằng pram nâng ban hay ní và rả nạ thoa rồi ngọp bán to để dương miên miên xả mạp thị ca phơ sa ma thi ọp rung bần tôm chất tờ bò hiêng ngày bàn lọ nhưng chẳng bè sa ma sam phút bà ông sầm đánh hẹt ọ cha khăn ông thoa mẹ vì nây tì mũi cứ miên ca sạc xa tam lùm đạp miên ca bộ bật tam lùm đạp thu đông trang đọc bầy ca chan chẳng hàn mùi bê cái đây ca pra sa bong dì vô tay mơ bà đạp cái đây ca ảnh quy tờ lưu a sa nạ mùi chan cái đây nè ca đa bân ở ba chia bị chan cái đây ca propret bang school chỉ vọt cái đấy chẳng ăn nick sắt tay chia anhu pop bẹ chạ để già ca propret tam lồng đáp lồng đai miên bẹ xua đây thà cho bẹ hà đây giờ bậc cô chia của hoa đây chị ấy lô cả đây ban pạ để ban thuật đong phong thơ mình hạt ấy của ban sầm rạch thua đấy ca mình ban pạ để ban ở lâu nick của bật men non chiết nick của bật men phần tai dương sơn xăm mao nó bị tràn hai dương riêng mao nó bị tràn hai phần tai môn đường ban ra đăng thua nó cười vô lòng tí cách nhị ca pạ để bạt nâng đây pleo nâng dương sách để thọp đà hai chẳng hay đầm bay ơi ơi dương trong ban sóc nè dương trong ban sóc nâng to để dương ơi sóc nâng đào nẹt đào tây sân dương trong ban rồi ban nâng to để dương thọp ơi rồi ban nâng đào nẹt đào tây sân rồi sân bây dương mình thọp ơi kia tê công sừng khâm thà ban nâng ban mà dương dương tao bị cha ra nay chẳng nè anh nâng từ dương ớt ớt đào cả hai rương ban rương mình ban nội tề anu pop pe pa de pa ti ka pa de bat tam lom dap lom doy tang pi anu pasana 7 vipassana maha vipassana 18 ay chi dam rohot dol sal samathi panya nung keu ka proprat tam lom dap lom doy teub jeung nyang neu kusala thua nung ai ai kat lang ban tra dang ban proang samdaeng tha knong sasana robas preah tathakot nung mien ka pa de bat tam mien ka saksa tam lom dap mien ka pa de bat tam lom dap mien ka proprat tam lom dap ka tra dang tam lom dap mình men bạ để bạc liếm trả đằng gì bè hòn bà đòi thế nhưng mới không thò mà chạy cặp vào tận nã sốt sau là sự cách cách nhập trong sát na miền bắc của muối cứ tam đồng đáp đồng đói nè bà anh nghe giờ cách cầm nát đằng nửa tốt xin cái đây tốt non lô chia thì tốt chỉ riêng tốt chia thì tốt mò nã tốt dương lẹ bằng bàn đấy lẹ bằng mặt bàn thì dương thuê chạy cho bà bàn đấy
ọt bàn thì dương phía vừa ni chùm ra anh là nế ọt thì bánh thái trâu cùng nọt đăng sẽ cái đây tục nâng ấy nếu không tục khả rây thì sao chá trâu thưa bà rây nhé giờ kịch nâng cùng nọt đăng chẳng thế hay đó là bê tục khả xa mô thì dễ dân thưa kịch ấy bà hà tạp bật kịch trâu lẹ băng sẽ tới hết nôn mà ca tục ca mà tàn hà vô vẹ tàn hà vị phê vẹ tàn hà tại chứ nét cùng nát nây sẽ cái đây tục dân trâu lẹ băng hay đó là bê ni rô thì sách sẽ cái đây rừng nụt tốt dưỡng qua bấy thưa ái chạy cho bạn trở miễn sách thì ca tập bậc cách miễn cả tập bậc cách trở thưa ấy chạy cho bạn hay đồng bay chạy cho bạn bán to thì dưỡng thưa nữ thì về tập bậc cách nữa có nóng mẹ ở đây giờ mẹ bà có để ông phòng bày chẳng cách tiền buôn đấng chứ môi sao ta bắt thì mẹ buôn tới xa cả tia kia mình mẹ buôn ở nà kia mình mẹ buôn ở ra tầm mẹ buôn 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 đón đọc vào mối sao là sự cách đọc vào mối nó chỉ cách nó không xa xa miên tại bản năng thế ọt miên lơ chuyên năng thế chắc bạn chỉ bèo hòn thường này để lô bô nó không thê ra kia tha thê đây kia tha ạ à, và tiên cái đây nâng lô bô thật sao là sự cách lô bàn thuê hai lô bàn bật bật hai mẹ kẻ bèo mẹ chạy dễ lô bàn nâu hai cách đổ tây ẩm bì sao là sự cách nâng từ tiết ọt miên thế đó chứ nên lô phơ tam đồng đáp đồng đói mẹn thuê phliêm tới từ xùm rạch bè rò hòn phliêm tì nâng cư nỉ dây ẩm phí hẹt ở cha mà hà xùm mọt tì mùi nâng hẹt ở cha khăn nông thom mẹ vì nê tì mùi xa rộp xì kê đây màu vĩnh nhiệt nhôm chì put bò đi sát sạc xà thua rò bò bè xà mà xàm put công sạc xà thua rò bò kru kru dương sạc xà bè thua để lô bình dô lô nai nôm lô bằng hành của bậc mến bằng tay chỉ thua rồi bỏ bệnh sở mà xa phút dương sắc xa pra bánh nha rồi bỏ dương ở kếp chỉnh chúa dục từ đây sắc áp tình đây nây bệnh thua rồi bỏ bỏ ông mau công bà canh thạc rụt nhóm thành chẳng chê tay bản năng ấy công ai kê tha bây đọ nâng miên xam sắp tùm phô rồi còn mở rôi tùm phô dương đăng ta xam sắp đăng ta mở rôi ở riêng tới ở dôl nây khăn ông nâng miên ạp thạc tha miên đây ca miên ở nụ đây ca con thay ấy bà to ta tiết ở dịch đây nâng ở vị tràn tư ở dôl lệ bàn tràn cùng ở dôl trăm tay phần nâng nâng chăng cư phần nét nhầm kê nà thơm áp hiếp nè lơ bà căn là cả thô mình thì dây ấy chia chùm phô thế ở dịt nhôm nè vờ mô bình thà trâu sắc xa thua rồi bỏ bệnh sử mà xàm phút bị thả sơ cư trọi chê tự chê tiền cái tự chê tiền vị trà rồi bỏ dưỡng đời xa chất rồi bỏ dưỡng tự chê bàn ọp rùm hơi ở vây đài cát lăng đòi tự chê dưỡng của bàn mau có sử dụng tự vinh đài bởi chồng bàn sẽ đầy sọc nâng bậc luôn dưỡng tôi thì ai sẽ đầy sọc nâng đó tờ nẹ đồ tây xanh xôm ạ nô mô tệ ni chẳng cả xôm đầy nô bật thua rồi bọc nhóm cả nà thơm hạp hiếp miên phần mạng phần này có xa nà mọt thay chọc tại phần này ai ê vang.